Helo, Paola dw i. Dw i'n byw yn Borth Madryn, gyda plant. Martina ydi hi, 14 oed gyda fi. Dw i'n dod o Buenos Aires yn gwreiddiol. Dw i isio nofio yn y môr ac rhedeg yn tigwd ar lan y môr ar yn an amsersbor, yn an amsersbor. Dw i ddim isio coginio, ond dw i'n gallu bwyta achem. Dw i isio darllen hanes, ac dw i isio dysgu Cymraeg i'm casa, i'm titosge, gyda Silvina, Lorena, Doris, Annie, Flor ac Flor. Bye bye.